Ullumi juunip tallimaat Inatsisitaarfik aamma ataataqaterpassuakka ullumikkut ullorsiornissinni pilluaritsi. Tassa coronamut tunngatillugu killiffik, ataatsimut killiffik, maannakkut tusagassiortunut kaassatertitsinermut taanna saqqummiutilaassavarput. Tassa oqaatigisinnaavara ippassaq kingumut aasiit nunarput coronamut tunngatillugu tunillatsissimasut tassa nungupput, aaqqipput, taakkua kingulliit marluk. Aamma tamanna nuannaarutissaavoq ingammik ullut massakkut qulit qaangiuppata nunarput ammariartuaarnissaat eqqarsaatigalugu. Taanna nutaarsiassatsialattut uanga isigaara. Soorunami ammariartuaarnissamut tunngatillugu eqqartuisoqattaarnikuuvugut, aamma saqqummiisoqattaarnikuuvugut maani. Kisianni tassa pingaarnertut oqaatigissavarput juunip 15-ianni ammariartuaarnitsinni. Tassa Danmarkiminngaanniit maani nunatsinnukassagissi. Taava ullut siulliit marluk sioqqullugu, aallarnissaat ullut marluk sioqqullugu misissortissimasariaqarpusi. Aamma takussutissaq taanna uppernarsartariaqarpaa napparsimanngitsusi. Aamma nunatsinnut ingerlaarnissinni pisussaaffeqarpusi aamma immersugassaq sumut immersissallugu immersigaq. Taannalu ippassiamikkunni takuneqarsinnaalersimavoq nittartakkatigut aamma pissarsiarineqarsinnaalluni. Taanna qulakkeertarpaa angalasoq sumut ingerlaassanersoq, kikkunnut attaveqassanersoq aamma sumik najugaqartussaassanersoq. Paasissutissat taakkua pingaaruteqartupilussuupput arlaatigut takussutissamik nualluummik peqarsimagaanni. Tassami nunatsinnut tikinnermi kingornatigut pisussaaffeqarpoq angalasoq angerlarsimaffimminni, tassa inunnik allanut akulernaveersaarluni tassa inissittariaqassalluni. Ullut tallimat taamatut inissisimanissaa taanna qulakkeerneqartariaqarpoq. Taava ullut tallimat taamatut inissisimareerluni misissorteqqittariaqassooq. Taava paasissutissat misissortinnermi kingullermi pissarsiarigaanni takutippassuk tassa tunillatsissimanngitsoq, taava tassa takanna inuiaqatigiit akornanni akulerteqarsinnaanissaanut ammaanneqartarpoq. Illuatungaaniit takussutissat takutippassuk tassa tunillatsissimasoq, taava pisussaaffeqarpoq inuk taanna mattussimassalluni. Taava tassanngaanniit peqqinnissaqarfimminngaanniit imaluunniit nakorsaaneqarfimminngaanniit attavigineqarumaarpoq. Kisianni tassunga atatillugu Paneeraq maanga ilagivara itisiliisinnaavoq. Paneeraq takanna. Qujanaq. Nunatsinni covid-19 napparsimasueruteqqippoq. Tunillatsissimasut marluk kingulliit takutippaat tikinnermik malittarisassat iluaqutaasut. Aammalu tikereernermi angerlarsimaannarallarnissamik innersuussutip malinneqarnissaat pingaaruteqassusaa. Periuserineqaqqusat malissallugit uuminarsinnaagaluartut. Siunertaat eqqaamassavarput tassaasoq tunillaassuinaveersaartitsineq inuunermik annaassisinnaasoq. Paneeqqami qujanaq. Tassa innersuussutit aamma oqaatigissavarput tassunga nualluussuarmi innersuussutigineqartut taakkua maleqqissaarneqarnissaat sakkortunerpaamik kaammattuutigivarput. Maani nunatsinni nualluummik eqqugaasimasut nungussimareeraluarpataluunniit. Tassami angalasut tikittarput naluagut siulerinerlugit pisiniarfinni imaluunniit illoqarfimmi aneeqatigalugillu siumorlugilluunniit naluagut. Aatsaat ilaatigut paasisarparput: Nå, sunaaffa aatsaat tikippit? Taamaammat taakkua ungasissummik tunngatillugu ataqqillugit innersuussut allat tangajeraanni tassa ikisperittarfianut tangajerluni assamminnaveersaarluni pakkutaarinaveersaarluni tamakkua pinaveersaalaartariaqarpagut suli. Uteqattaartarpugut pingaaruteqarmat. Aamma oqaatigerusuppara iluatsissimaqaaq. Nunani allani sanilliullugu taanna qiviaannaratsigu taamaappoq. Aamma oqaatigerusuppara Paneeqqakkut nakorsaaneqarfimminngaanniit ullut tamaasa nunarsuarmi qanoq pisoqarnersoq malinnaapput nualluussooq tassa taamaalilluni malinnaavigineqaqqissaarpoq. Ammaassiartuaarnissamut tunngatillugu suli aamma periarfissanik assigiinngitsunik allanik ujartuisoqarpoq qanoq ittoqarsinnaanersoq. Kisianni maannakkut tassa juunip 15-ianni ammariartuaassuugut. Taava sapaatip akunneranut inuit 600 tassani tikittarnissaat naatsorsuutigineqassaaq. Taamaammat oqaqqissuunga pisortat innersuussutaat maleqqissaarisigit. Qujanaq. Tusagassiortunut apeqquteqarusuttunut takanna. Kangerlussuarmi immikkut ittumik aaqqissuussissamaarpisi? Aatsaat. Kangerlussuarmi immikkut ittumik aaqqissuussissamaarpisi? Paneeraq. Kangerlussuarmi misissuisoqarsinnaavoq napparsimalertoqassagaluarpat, kisianni taakkua tigusiffigineqarnikut Nuummut analyseererlugit misissorneqartarput. Uani eqqarsaatigigunarpaat ilaasunut tunngatillugu akilerittarnerit allallu. Tamakkua sulissutigineqartut suli ingerlapput, assigiinngitsorpassuit eqqarsaatigisassat aaqqissorneqarput. Taakku misissortinnermi taakku laboratoriat bestillernikuusasi taakku inniminnernikuusasi sumut killippat? Ja, sulissutigaarput regionssygehusini apparatit takkunnissaat soorlu qaammatip ingerlanerani takkuttussatut nalunaarutigineqarnikuupput. Jensina. Aa, qujanaq. Jensina, utsila. Jensina. Aa, qujanaq. Tassa ammaasseqqikkiartuaalerpugut, taava aamma aarlerinartorsiorneq annertuseqqittussaavoq tuniluuttoqaleratarsinnaanissaanut. Sukaterinernik arlaannik eqqarsaateqareerpisi naalakkersuinikkut imaluunniit ilissi kommissionimi, soorlu assersuutigiinnarlugu Danmarkimut angalasut kiinnatik asseqasussaavaat timmisartornerminni, tamakkua malittarisassat nunatsinni atuutilissappat aamma? Pingaaruteqarnerpaajuvoq uani tunillaassuinissamut pinaveersaartitsinermi imminut ungasinnissaq. Taavalu Kimi eqqaarigaatut taamatut tangajussaguit uunga tangajortit eqitaarinak, tassami assatit asalluartarlugit. Tamakkua pingaarnerpaajupput. Soorunami ukua maskit napparsimasut tunillaassuinaveersaarnissaminnut atortarpaat. Kisianni napparsimanngikkuit maskeqaruit iluaqutaanissaa annikitsuararsuuvoq. Aamma eqqarsaatigisariaqarami suunukua maskit atorneqartut. Nissikullattakkamik maskeraanni soorunami iluaqutaanavianngilaq, taava kisianni soorunami napparsimavaqarfinni atorneqartut taakkua kisimi iluaqutaasinnaassapput. Kisianni pilersaaruteqanngilasi. Peqqinnissaq tungaatigut siunertaqartutut isiginngilara. Puigortuarlugu una. Naalakkersuinikkummi sukaterisinnaanermik eqqarsaateqarpisi ammaaqqikkiartornermut atatillugu tunngaviusumik pissusilersuutissat saniatigut sukaterisoqarnissaanik? Tassami siornatigut oqaatigereerparput ammaassiartuaassagitta, taava taanna naatsorsuutigineqassaaq pinngitsoornani arlaat napparsimasut immaqa ataaseq marluk maani nunatsinni tikeriasaarsinnaanerannik naatsorsuutigineqartariaqartoq. Taava pisussaaffeqarpugut aamma assigiinngitsunik sukaterinissamut piareersimatitsissalluta. Soorlu inuit eqimattanik tunngatillugu tassaniissinnaavoq. Imaluunniit arlaatigut allanik iliuuserisinnaasatsinnik. Taakkuali massakkut coronami sekretariati, tassami coronalerisortagut tassani allaffeqarfiani. Taakkua suliat assigiinngitsut naalakkersuisunut sunik innersuusseqassanerlutik suliarisaqattaareerpaat, piareersaasaqattaareerpaat massakkut. Uagut massakkut uani ammaassiartuaarnissatsinnut tunngatillugu taanna oqariartuutigivarput juni 15-ianni taavali qanoq angalasut iliuuseqartassasut angalannerminni taanna pingaartutut isigigatsigit. Taavali ukua sukaterisarnermut tunngatillugu tassa taakkua aamma tikissaqqaarpagut. Iliuuserisinnaasat assigiinngitsut nalilersorluariarlugit taava taakkua nalunaarutigineqarumaarput. Merete. Ja, tak. Der er stadigvæk en lille smule uklarhed om, tassa suli nalornissutigineqalaarpoq sasorneruit sapaatip akunneranut tikittalerpata tamakkua ersarissaarsinnaaviuk. Billetsimik siulliuniullutik pisisut taakku kisimik tikissinnaatilaassappat. Imaluunniit. Kalaallit qallunaatulluunniit akissanerlunga paatsiveerutigaara. Kalaallit. Ukua billetsit sapaatip akunneranut 200 ammaanneqarnikuupput kikkulluunniit pisiarisinnaallugit. Tamarmik. Og hvad så med de 400? 400-mi sinneri taakku. Tassa paggatassatut inissinnikuupput taakku tamaasa. Siulleq pisiarigaangamik tassa taakku paggatassiipput. Uani timmisartoq ataaseq tassa 200 paggatassiineq timmisartoq sapaatip akunnerani timmisartut pingasigaangat 600-usarput. Paggatassaapput taakkua. 200 oqartuunnguatsiarama, ja, 600-jut. Aap. Sapaatip akunneranut 600-jut. Aap. Paggatassat. Paggatassat. Timmisartuussinerup ataatsimi 200-jut. Sapaatip akunneranut pingasoriarluni. Men er der ikke nogen, der er prioriteret til selvstyret, for eksempel? Tassa ilai soorlu Namminersorlutik Oqartussani sulisuni atugassaanngorlugit inissinneqarnikuuppat? Imaluunniit. Pisariaqavissappat soorlu ajornartoornerujussuarmi. Soorunami suli issiaviit arlaqanngitsut pingaaruteqavissunut atorneqarsinnaapput. Tassa imatut naatsumik oqaatigalugu paggatassiipput billetsit taakkua 600 sapaatip akunnerani. Taanna ersarissamik. Immikkut pisoqartillugu arlaatigut aaqqiisoqartoqarsinnaavoq, soorlu napparsimarujussuartoqassappat allatigut iliuuseqartoqarsinnaavoq, taannalu nalinginnaasuusarpoq. Jensina. Qujanaq. Peqqinnissaqarfiup piareersimassusaa, soorlu tuniluuttoqaleriataassagaluarpat ammaassiartuaarnermut atatillugu nalinginnaasumik peqqinnissaqarfimminngaanniit ikiorneqartariaqartut, napparsimasut sullinneqartarneri allannguuteqartinneqassappat imaluunniit pissusissamisoortumik ingerlasoqarpa ullumikkut nalinginnaasumik corona eqqarsaatigissanngikkaanik peqqinnissaqarfimminngaanniit kiffartuunneqarneq? Ilisimasara malillugu massakkut nalinginnaasumik ingerlatsineq aallarteqqinneqarnikuuvoq, tunillaassuineq unitsinneqarnikuummat. Kisianni soorunami eqqaamassavarput napparsimaveqarfinni tulleriiaarineqartariaqalersinnaavoq, tunillatsittut amerlissappata taavalu unittariaqartut amerlissappata. Kisianni tassani aamma upalingaarsimanermut tunngatillugu ataatsimiititaliarsuup ersarissamik oqariartuutigivaat. Tassa tuniluuttoqariasaassappat taava Danmarkiminngaanniit upalingaarsimanermut piareersimasut napparsimaveqarnermut tunngatillugu suliaqarsinnaasut inuit 40 tassaniipput piareersimasut, saniatigut aamma politiit 60, tassani politiinut ikiuisinnaasut 60, tassani aamma piareersimatinneqarlutik. Tassa imaappoq politiit paasiniaanerminni tunngatillugu inuit taakkua sumiissimaneranni allanilli paasissutissanik katersiniarnerminni taakkununnga paasiniaasartut piareersimasuuteqarput. Saniatigut aamma ersarissumik inuit napparsimarujussuassappata allatigullu assartorneqarnissaannut aamma piareersimasoqarluni. Tamakku assigiinngitsut qaammatit kingulliit marluk upalingaarsimanermut tunngatillugu piareersarneqarput, aamma piareersarneranni assersuutigiinnarlugu Paamiuni tuniluuttoqarujussuassappat taava illoqarfik taanna qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaaneranut tunngatillugu pilersaarutit suliareernikuupput, aamma illuatungaatigut Kangaamiuni taamatut pisoqarsimassappat qanoq iliuuseqarnissatsinnut piareersaat assigiinngitsut tamaviisa suliarineqareernikuupput. Taamaammat upalingaarsimanerit tungaatigut piareersimasoqarnerani oqaatigisinnaavara. Toqqissimanarpoq taama piffik kingulleq sulilluarutseqartigisimasoq, tassa oqaatigissavarput Arktisk Kommando, politiit, nakorsaaneqarfik, ila taakku assigiinngitsut taavalu susassaqartut kommuninngaanniit peqataapput allatigullu upalingaarsimanermut tunngatillugu piareersarneq tassa susoqariasaassappat ima iliallaannaq atuuttussanngorlugu taava upalingaarsimaneq suliaqartissat suliarineqareernikuuvoq. Jensine, qiinnaq. Aa, qujanaq. Apeqqutissaqarpunga aamma politiit sulinerannut tunngasumik. Tassa imaappoq, piumaffigineqarpugut aamma uagut takutitsissasugut inuiaqatigiinni pissusilersorluarnissatsinnik, una ulorianartoq pinngitsoortinneqassappat. Politiit coronalerisariaqartarnerat imaluunniit coronamut tunngatillugu navialatsisoqarneranik nalunaaruteqarnikuuppat pissusilersornerput naapertuutinngitsumik pissusilersortoqarnerani imaluunniit naalappugut tamatta? Pana. Illit politiiuvugut. Naa, tassa, ila, ataatsimiittaliarsuuvoq tassani arlaatigut eqqartorneqarsimassaammat. Aap, asuliuna. Ullumikkut politiivutit. Aap, politiiusaassaanga. Naa, nalunaarutigineqartut, qanoq. Ajornartorsiutitut kalerriutigineqarnikuunngilaq. Kisianni soorunami illoqarfimmi pisukkaangat takusinnaasarparput assut immitsinnut qanilaalersimasugut, puigorsimagippullusooq suli immitsinnut illersornissarput. Taanna suli pingaaruteqartoq eqqaamassavarput. Kisianni imatut ataatsimoortorsuit politiilersuiffiusussatut nalilerneqartut tamakkua nalunaarutigineqarnikuunngillat. Naalattunnguuvugut. Qujanaq. Tassa erngumanartuunneqartut isigineqarnikuuvoq soorlu Kangerlussuarmi. Suli Kangerlussuarmut tunngatillugu maleruagassat suliarineqarnerat qanoq ilillugit aaqqiivigineqarsinnaanersut. Tassa imminnut qanippallaarluni inissisimaasarneq soorlu aaqqiivigineqarnissaa qanoq anguneqassanersoq tamakkua pilersaarusiorfiginikuuvusi qanoq angussanerlugit? Ukua iliuuserineqarsinnaasut assigiinngitsorpassuit eqqartorneqarput taavalu iluaqutissaat akornutissaat tamaasa oqimaaqatigiissaarneqarlutik. Piareeriarpata saqqummiunneqarumaarput. Aap, aamma uani eqqaasitsissariaqarpara. Massakkut inuit ataasiakkaat oqarfigineqareerput ungasissisoq. Pisiniarfiit taama amerlanerit oqaatigisarpaat inuit ima amerlatigisut isersimasinnaasarput allatigullu. Aamma tassani taamatut periarfissaavoq nammineq aaqqissussallugu taanna. Inuit killeqanngitsumik isaappata taava oqarfigineqartariaqarpugut allatut ajornaqaaq, uagut killilersuisariaqarpugut. Periarfissaq taanna ammavoq. Uagut sakkortunerpaamik innersuuttarpagut tassa ungasissisoq 2 meteri taanna attanneqartariaqartoq mianersortariaqarpugut. Jensina. Qujan. Tassa uku oqaatsitit kingulliit naapertorlugit pisortat peqqussutissaat imaluunniit kaammattuutissaat utaqqiinnanngikkaluarlugu malittarisassaliortoqarsinnaavoq namminermut tunngassuteqartunik soorlu pisiniarfiit assersuutigivatit immaqa aamma timersortartut allallu. Namminneq malittarisassaliorsinnaapput. Aap, kisianni pisortat innersuussutaaninngaanniit qasinganerissanngillat. Ila. Sukaterisinnaapput qasikkaasinnaanngillat. Taanna ersarissarusuppara. Kangerlussuaq pisiniarfik assersuutigalugu ininnut qanoq isersimaarfigineqarsinnaasunik inuit apeqqutaavoq taanna ini qatserisartut akuerisaannik tunngatillugu oqariartuutiginikuuarput affai. Taava qassiuppat. Taanna affai suli taamatut tatseqilluni inissimasoqassappat. Taava taakkua nalilersorsinnaasariaqarpaat oqarlutik allatut ajornaqaaq suli annikinneritittariaqarpagut. Taava uagut ingerlaartutut pisussaaffeqarpugut aamma taakkua malissallugit. Tassami uagut una peqqinnissarput eqqarsaatigalugu aamma sanilitta peqqinnissaa eqqarsaatigalugu taamaattariaqarpugut. Aap. Taamatut ullumikkut killiffissiilaarlugu coronamut tunngasoq. Qujavugut takkussinnaasimagassi. Aamma oqaatigerusuppara maannamut suna tamavisa iluatsissimasutut oqaatigisinnaavarput. Tassami taakkua napparsimanikut ataaserluunniit anersaartiitilerluni peqqinnissaqarfimmik unitsinneqarnikuunngilaq, angerlarsimaffimminniissimapput, attavigineqartarsimapput, taavali siammarterisoqarsimanngilaq nualluummik nunatsinni. Taanna tulluusimaarutissaagut annertuumik. Jensine ullumikkut apeqqutinik tunngatillugu naalappugut. Aap, naalappugut. Ataasiakkaanukua imaaliallaartarnikut, taakkuuku massakkut oqariartuuteqarfigineqarnikuusut. Piffissaq aamma uani kingullermi eqqarsaatersuutissaanut tunisariaqaratsigit. Tassami oqaqqissuunga. Kammalaatitta, nunaqqatitta, utoqqartatta peqqinnissaat eqqarsaatigalugit pisussaaffigaarput tamanna. Sanngiitsertaqarpugut maani nunatsinni, taakkua aamma eqqarsaatigisariaqaratsigit. Naluarput siulerput taamaannersoq. Taamaammat pisortat innersuussutai ungasissutsimut tunngatillugu ataqqineqarnissaat tassa sakkortuumik kaammattuutigaagut. Aammalu angalasut tamarmik tappavungaanniit, tassa Danmarkiminngaanniit kimmukannginnerminni misigiginik peqqiikkujullutik taava uninngaannarlik misissortillutillu. Naak immaqa ullut marluk sioqqullugu misissortereersimagaluarlutik. Pingaartupilussuuvoq aamma peqqiikkutta angerlarsimaannartassasugut. Kisianni qujavunga tamanut taamatut massakkut inissiffitsinnut takutitsimmat pisortat innersuussutai malilluarneqarsimammata. Tamassi qujanaq, ulloq atorluarisi aamma ataata ulluanut tamassi pilluaritsi. Ataataqatikka. Qujanaq.